One, two, three. Akichai ni hung hile, kichop mo jong, val pha di di tai. Sang che che ta lo na. Kipa umin. Lam khat le ni na bol u te na. Kamit te chu het nalai uva. Mit ve tha bol bol. Sa ko mo le kikin tau ko. Noah ho. Are you ready? Chan bol chu ta na. Ale, Onesma ho na name le, name le. Chu pa ya ha na. Ale, Onesma ho, are you ready? Yes, I am ready. Music, please. Onesma ho hi, athanom tah tah jong, alunghang tah tah jong um dan le. Kikhen ti gel le lunghang behseh a imacha jong bol ngam lou. Ti vel na. Munpi umtah, Pu Noah Rose hon asei masat ding ahi. Amu mo sei a, Onesmus langa mi ni katou ding ahi. First Peter bung 1 chang 23. Ajeh chu nangho kehmang thei tia kona hilouva, kehmang theilou tia kona Pathen toh inle tonsot a um ding pengthah nahiu ahitai. First Peter bung 1 chang 23. Leader pa ngan si ji mu bangin a. Sangam. Tha sei sa diu ham? Tha sei ko. Adung kai ke just pa. One, two, three. First Peter bung 1 chang 23. Ajeh chu nangho kehmang thei tia kona hilouva, kehmang theilou tia kona Pathen toh inle tonsot a um ding pengthah nahiu ahitai. First Peter bung 1 chang 23. John bung 14 chang 6. John bung 14 chang 6. Jesun keima chuta. Tha sei ko, one, two, three. John bung 14 chang 6. Jesun keima lampi le hinna chu kahi. Keima tilou chu koima Pa koma hung ngaipoi. John bung 14 chang 6. He ha. In sim lou ve ta na, nunga ho. Sangam mark ijat pe diu ham o? Mark khat ipi ve, nang la mark ijat pe diu ham? Nangho sisin sei lou. Nang bat nangho sisin. Ale ijat pe diu ta. Mark gup kat ding. Mark gup kat ding. Sangam in mark khat ape le. Mark sagi amu ve. Hai le, pa ve le te. Lo ta mo le, lo a mo. Na Bible sim thei ni o he, kipa thu na sei dan na jo chu. Tua hi, Onesmus ho hi, Jacob ho mi ni na kan hate, min nang to last night a quarter pa chu nang ni chi hang le. Benjamin to. Mark ve chi ni to. Hoi ta nan ba deu chu a. Khai le, one, two, three, First Peter bung 1 chang 23. First Peter bung 1 chang 23. Ajeh chu nangho kehmang thei tia kona hilouva, kehmang theilou tia kona First Peter bung 1 chang 23. Ale John bung 14 chang 6. John bung 14 chang 6. Jesun ati, kei hi lampi le thutah chule hinna chu kahi. Kei a chilou chu koima Pa koma hung poi. John bung 14 chang 6. Mark khat kat ding. Mark khat kat ding. Mark li kat ding. Mark li kat ding. Mark nga. Mark li toh mark nga. Kat le. Mark khat chu sei. Nang chu mark khat nati chu na. Mark li toh mark khat kat le, mark nga na. Onesmus mark nga na mu ve. Pa beu te. Tou da mo le, Onesmus ho. Sorry, sorry, ho. Nai kiping ho. Jacob House ho, vaipha. Vaipha. Chiki a chu nan sei le. Oh, Noah langa, Palinpu, Palinpu to, Palinpu na loipa, ikhat chu ta lama, Lalmet chu, Palinpu. Inu ama chu, oh, oh, oh. Ina hin first line to second line ve lang. Last second a corner pa chu. Ipa nangin last line toh last. Palinpu nangin first line toh second line nan la ding. Oh. Ahile nanghon John bung 12 chang 6 nan sei masa diu ahi. One, two, three. John bung 12 chang 6. Jesun ajah a, Kei hi mani le hinna chu kahi. Keia chelou chu koima Pa koma lhung poi. John bung 12 chang 6. First Peter bung 1 chang 23. First Peter bung 1 chang 23. Ajeh chu nangho kemang thei chia kon hilou a, kemang thei lou chia kona Pathen thuhing le tonsot um jing. Neheu ahitai, laitah chun ti toh na. Palinpu mark ijat pe diu ham, i cut diu ham? Thum, i cut nai, thum minus o. Thum minus, nang ka le pa. Ni. Nga. Ahile, kipa pe te. Na bol, na bol ma na te. Noah tia tam pe hilou. 7 minus, kei chu 7 a chak ka. Kei chu na bol bol ba pass na jing ka bol tia. Sorry, Noah te. Bu te le Jacob te toh, honest pa te chu kibang kit ta chu na na. Kum seh le follow up kibol ji ahin, campers ho i kikim soh kei diu ahi, tia jong chu tepna ken jong kahin nei hin tin, tuhin nungah ho hin Pathen vahchoi la ihin sahpeh ding uvin ama phat kahin pen. Vaipha hipeuva Pathen thangvahna kahin pe e. Tuni achaini, Pathen in damsel a ihin puilhung jal uvin ama kahin thangvah kit in. La kasah masanga thu neokhat kasei nom in. Tuchung camp hi, camp a hung jou ho hi i vangpha mama jing uvin. Ajeh chu gal le tol a hi hitabang phat mu theilou tamtah um ahin na. Eihon hilai muna hi Pathen toh kihoukhomna phat imu thei jeh uvin, i vangpha mama jing uve ti kasei nom in, kei hi hile Langching Sugnu a pat a hung galjam kahi in, tuletua hi Joljam a ka um ahi in, May date 28, 2023 a chu ka kho Langching chu kihal lha ahitan. Khat, imacha, anung imacha umlou ahi in, ahal vam deh jing u ahi in. I galvet jong le khatvei jong ka gave in, i galvet jong le imacha um talou ahi in, akho mun khu kihethei mong mong talou ahi in, building kineilou ahi in na, ahivangin vangphat umtah chu Joljam a in neo khat lai a khu, hilai khu ka bel u ahi in, tuletua hi Pathen in athi ding sa eihin huhdoh u ahi in. Ningkum ka kho hung kihal jou a chu hoima jong ka pot lou. Joljam a jong ka um lou ahi in, Tuibong a khu ka nu neo koma ka um den ahi in. Chomkhat chu kikhom a jong ka chedoh lou ahi in chu ka lunggel chu imacha um thei lou. Iti sei ding ham, i thil le lo ho jong imacha hung kipohdoh lou a, hung kijamdoh ahi in. Aban le, i loi i pai te ho, hilanga Lamka lang la i loi i pai te ho umdan toh i vet le, ei chu i in kihal jeh a chu kilungneo ji ahin, ahivanga tua vang hi Pathen in tukum sung hin program ho khat le ni ho ka hung kimangcha thei in, Pathen in damna eipeh a, avahchoi la sa a, hitia program a ka kiman jing thei jeh in kei jong ka lung among mama tan tua hi. Leiset a tahsa mihem hina chu nei le gou chu thupi mong mong ahin, ahivangin tua vang hi kho jong ka sa tapon, ajeh chu vannoi haosatna nei hijongle, van gam a dinga Pathen in gou ti ding ham na, van gou ka kikholdoh ahi tah jeh in, Pathen ka thangvah in, le kei tabanga tuchung camp a jong hi galjam na um diu ka tahsan in, lunglhadai pou tin, leiset a imacha hijongle tuchunga speaker pan jong tampi eiseipeh tauvin, Pathen thu le la ho hi, Jesu Christa a huhhingna inei pa hi tonsot a dinga ahi in na, vannoi haosatna kinei inei hih jongle, Jesu Christa a haosatna inei a le, vangam a ipohlut thei pen diu ahin, tu chunga camp a jong hi anom, agenthei tahtah jong i um diu ahin, galjam hi hih jongle, leiset a nei le gou, ima kinei hih jongle na, igentheina pau hi lunglhadai lou a ipan jiu din, Jesu Christa nung ijui jing ule, nikhat ni le vangam a igou loupi chu ilo thei diu ahi ti kaseidoh nom in, hijeh chun Pakai vahchoina dinga, vannoi haosatna, loupina le choihoina neilou hijongleng, mihao kahi Christa jal in ti la hi kahin sah ding ahi e. Leisapset mun kahol jingna, hilei gentheina a, hahsatna le gentheina ten eibol. Kingahna ding him kanei poi, lhatpa loupi Pakai koma bou lou chu. Loupina le choihoina neilou hijongle, mihao kana hi Christa jal in, tonsot in hin nom le loupi chu kadinga kosa ana hi. Hallelujah, kahaosatna chu Pakai a ahi. Ama a Pakai na po jou tai. Sapset changka Pakai ngei chun loupina le choihoina chu eipe tai. Vannoi haosatna, loupina le choihoina neilou hijongle, mihao kana hi Christa jal in, tonsot mun hin nom le loupi chu kadinga kosa ana hi. Hallelujah, kahaosatna chu Pakai a ahi. Christa genthei thopite chu mihaosa pen ahi. Leiset gentheina ten kan jing jongle, haosatna neitu Pakai chun ahinna a ama a ding ana pe tai. Vannoi haosatna, loupina le choihoina neilou hijongle, mihao kana hi Athonin eina petai kahinna ding. Vannoi haosatna, loupina le choihoina neilou hijongleng, mihao kana hi Christa jalin, tonsot mun in nom le loupi chu kadinga gotsa ana hi. Hallelujah, kahaosatna chu Pakai a ahi. Vahchoi la isah nau, Pathen in bonchauva dingin phattheiboh pe tauhen, kakipah e. Na Bible chang seiu chu ingai le, kikhoto um lheh jengin. Ilhou vang hi vat jep nalai dan ahi na. Hia chu mipi hon jong nei hethem diu hintin. Drugs lang, ju lang nga lop ho hi ilhou hi ahat jou pon. Kachin pha ta iti jongle, kihai lele khat um. Hia chu neiha oimo hih uvin ti chu. Asei hin camper ho kahin panpi jep ahi a. Eiho hi mi ijat ham khat hi disqualify akibol tan. Ijo chan a chu khat disqualify ana kit in. Tuchung camp hi kilhenchilna camp ahin. Pathen jalin akisuh lou sese hi achedoh loi, ajamdoh loi, eihon isoldoh jong umda lou. Tua um sese vang hi kitahsan mong mong hitai ti chu ahi a. Hia chu hibanga nakitahsan uva, ajou le nang jong ti jong um thei kit in a. Mi camper 50, 60 lah a chu khat le ni ana pengthah jongle a camp chu lolhing ahin. Eiho hin 100% a lolhin ding igo jiuvin hilou ahi. Camp kigong a, crusade kibol a, ajing athai a, camper ho hiti kit ta ti ho khu. Lhagao mang ngailu lou, camp crusade, oppose bol nom, mi dem nom mong mong ho ahiuvin. Apha, akisempha ho chu amahon amu pouvin. Kisempha lou uva anungchon ho chu amu jiu ahi. Chuchu pohnat umtah khat ahi. Hia chu tuni chan geiya kum 20 tobang camp crusade speaker a kipanna a, aphachom mama jenge ti vang hi. Camp crusade kiti vang aphachom mong mong e ti chu kahin phondoh kit ahi a. Kei sanga camper hon jong aphatchomna chu nahet teitei diu jong kakinem kit nalai e. Ahile tunia hi nang napengthah, napengthah lou chu le akihepon. Iphat che dan u ivet le Christian hinkho lang hi ipat u ahitan. Hitoh kilhon a chu tua idam u le, tun lha ahung kilhadoh diu ahin. Nilhah lang jongle isei man uva le sei thou tin. Ahin tusun phat na hi, ina seidoh diu hi the armor of God. Pathen galvan ti hi isei diu hi la phan tin. Ephesi bung 6 chang 10 a pat in hin simsuh peh ing kate. Phengmai 239 New Testament, Ephesus bung 6 chang 10 a pat in sim pan tange. Achaina keijin Pakai a chule athahat thilbol theina a chun hat un. Diabol lungthim gilou tincheng masanga nadin jou theina dingun Pathen galvan cheng kivon un. Ajeh chu eiho tahsa peh le thisan toh kibon ihipouvin, pipu ho toh, thahat thunei ho toh, hiche vannoi muthim vaipo ho toh, vanmun hoa lhagao gilou engse ho toh kibon joh ahiuve. Hijeh chun nikho phalou nia nalethuh jouna dingu le ijakai nabukip soh keiuva nadindet theina dingun Pathen galvan chengse pan un. Hitichun thutah in kong kigah un. Chondihna ompho ki-ah un. Chule gotsa chamna kipana thupha kengchot kiseuvin ding un. Chucheng chunga chun tahsan lum pan un. Agiloupa thalpi meikong tobang ho jouse chu nasuhmit jouna dingun. Chule huhhingna lukhuh chu kilah un. Lhagao chemjam pan un Pathen thu chu. Taona jouse le thumna tinteng toh thon a imatih chan in lhagao vin tao jing un. Chule hiche na ding chun mithengte jouse dingin thohhat le thumna jouse thon hiche a chun kiging jing un. Pathen Bible chang simna phattheiboh peh tahen. Pathen galvon chu ipi ipi ham ti chu hilai mun a chun asei in, asei ho chu tunia hi alhangpi khatna ihin sei diu ahi. Pathen galvon. Galvon iti phat le gal aum e tina ahi. Hilou ham? Pathen chu chuti tale galvon iti le gal aum jeh a chu gal a kona sochatna dinga von kikivon ahi. Tulai in jong igal lai tah u ahin. Manipur government toh ikidou lai tah u ahin. Hiche government toh kidou lai jing uva hi eihon jong ibol thei sunsun ibol uvin. Muntina training ila uvin. Front line langa hoitah in duty post ikisem uvin. Ache hon hiva hin ipi ipi ham. Meichang a kona sochatna ding lukhuh jong, toka ho jong halcha khat akisuhdom ding ikivon u. Hiche bana chun meithal meichang ikivon u. Gilkel dangchah phat le neh ding, neh le chah jong ikipoh un. Dammo veisena neh ding, lou le ai jong ikiging uvin. Galsat ding khat chu nasatah a kigotna ngai ahitan. Tunia hi ngailut huhhingna kem iti pau hi. Hichea taona mol a training ihung lah uva, ipotdoh doh le ho jong galsatna che ding ihitauve. Tumasangin volunteer akho khon, abanin UTV iti kit uvin, abanin KZVV, KVV, ipi ham iti uvin. Hiche ho jouse chu select kibol ahin. Kive a, achom jou ding, alhai jou ding, atha hoidom ho, atahsa kisuhdom ho chu training kipe a, amaho loi chun galkap ding dan phatah a kihil a. Hijou tah le galvon chu akivon uva, battlefield, galkapna mun langa chu cheu ahi. Training kila henlang, galvon kikipoh henlang, in a kiumcha kheh le akhoh akhoh ahi. Tua jong hi eihon training ilauvin, tua hi ikilhadoh diu ahitah jeh a chu galvon, galvon angaitan. Hiche galvon ho chu leiset tahsa a galdou ding ihipouvin, mutheilou, mutheilou toh kidou ding ihitah jeh uva chu eima hatna a ijo diu khatcha aumpon. Ijo talou ding jeh a chu, hiche gal chu ijona dinga chu ipi ipi ngaitam, ipanpi dinga Pathen galvon angai ahi. Hia chu Pathen galvon amasapen tah chu ipi asei em iti ahile, thutah in kong kigah un, atina ahi, truth. Hiche Bible chang hi in nalhun phat u jongle, na Bible dei ho, nasim tampen ho lah a napansah ding kanom in. Bible nasim jing phat le atamjo hiche jong hi nasim tha teitei ji diu. Pathen galvon lah a amasapen chu truth, thutah. Thutah in kong kigah un. Tua hi kong kagah chu hiche kapeti hi. Kapeti a kong kagahna hi, hiche katoka akheh louna ding le kasangkhol hoitah a adetchetna ding. Chunglang toh noilang ani a ama hin akancha ahi. Nahethem a? Hia chu galmun a jong chu kong gah chu hung chom ding ahitai. Uniform le sepai ho a chu akong gah hung len intin, agahna mun jong athi ahung chah jep intin, hilai dunga ipi ipi khai thei in hung um intin. Ateng tah le hiche chun Chunglang toh noilang ani a, hilai konga agah ahi. Hiche tobanga chu thutah kiti hi. Na lamjotna ding na mabana, na lua pat a na keng toh geiya na kimanchahna ding hi thutah ahilouleh na chekhel ding ahi. Thudih kiti umin, thutah kiti umin. Thudih chu kilom heu hu, aphatna pha, ahivanga atah hilou. Thutah chu na chepi le mi lah a jong na lhat theilou maithei. Mi theida le vetda jong nahi maithei, ahivanga hiche chun na hinkho a protection na ventup ding ahi. Tulai vannoi leiset a i boinau pipen chu Christian war a compromise i ha bol tauve. Tekahna a gam khat lang ho chu ipi asei uvem? Ipi dia kani lei kabol nama u ham? Kani lei na kibol hile tu chunga hi meithal kicho jou lou ding, gal kajo lou diu ahi, atiu chu na. Hichu thutah ahipon, no, no. Thutah ahipon, thudih ahi. Nahethem a? Kani lei ana bol uva, kani KG, KG ana koi u le, gal ahung lhun phat na chu, chu ho chu ajo uva, meithal tang, tang, tang ti ho akichoh uva, meichang akichoh u le, hiche uva chu gal akikap u le, o, kani lei kana bol chu phachom ne, ati hi chu na. Nahethem a? Hiche chu thudih ahi, alom a kilom, dih jong dih ahi, amavang atah vang ahipon ahi. Hia chu tuna mi pengthah khat, Christian khat chun adih langa iche diu hilouvin, atah lang joh a iche diu ahi. Thudih nasei le nachunga mi lunglhai maithei intin, thutah nasei phat le vang min nadalbol maithei. Hijongle hiche thutah a chun nahinkho achesotsah ding, na Christian hinkho chu apuijang ding ahin. Hichu tu chunga camper jouse hi ikinungle teng ule, thutah a kong kigah dingin Pakai minin katemin ahi. Akilom lamlam a kihei dutdut ding hilou. Ima jouse compromise, kimo champi ding hilou. Achom mong mong a thutah hinkho iman diu ti hi Pakai mina tuni ahi. Hichu Pathen galvon akhetna ahi. Thutah a min hinkho ahin man teng le, Pathen alunglhai in, Satan jengin jong alona ji ahet lou ahi. Satan in Joseph alhep chun, Potiphar jinu melhoi mama tah chun, ga chonset jeng theina dinmun chu aumda poi. Koima chan jong ahet lou, koima chan jong amu lou. Asapnu hinalai, asapnu achunga hung lunglhai ding. Ijemtia anatoh jong hung jangkhai maithei, lhalo jong hoi maithei. Hiche insunga achen jong chu nom asah jep maithei ahi. Hiche chu thudih ahi. Ahivang amani ipi asei a, hepi, kapupan hiche lai insunga hi abona thuneina eipe ahin, nang chunga vang thuneina eipe poi. Nang hi kapupa ana hin, kei ana hipoi, ati ahi. Achaina a kasei hu ipi ham? Hepi, hitobang chonsetna hi ken iti ka Pathen ma-anga kabol thei ding ham, ati ahi. Thutah a din a, thutah a dinna pa chu alhasoh kha ding phat na ipi abol am? Joseph run away from sin and succeed in life. Joseph in hiche chonsetna thil phalou, thutah a dinpi thei ahilou ahet phat in adalha tai. Gentheina hahsatna tampi athoh nai, athutah jeh in. Amavang achaina in lengin apangin ahi. Pathen thangvah in umtahen. Mi kitah ho hi Pathen in asuhmil lou ahi. Nei le gou jong black thil ham khat a kilamdoh, mi mitlhi sona ham khat a kilamdoh, jou le nal a kilamdoh, hung pah thethu toh kilou nante, hijongle alhou poi. Tulai ilungthim u hi agenthei soh kei in. Hichun Hohoi last a kon ahoulim in. Langching in kihal, anei le gou kihal chai kei. Imacha toh hung potdoh tha talou. Tuna eiho lah a jong hitabang chu i um diu katahsan e. A in le alou kihal lou ho, a in a cheng ho jong nom akisa deh tapoi. Nahethem a? Kuki Inpi a kona kai le don um a. Abang loi didi chu thingnoi a kona kai le don jong abol nalai u. Tu didi a hi volunteer a dinga lhasih a hijat hijat um kit ta. Khosunga dia ipi dia kai le don atam atam, income la um talou na. A in muna cheng ho jong tua hi kikhoto gam ihi tauvin ahi. Hijeh a easy money, sum muna ding ahipou le, gilvana ding ahipou le, tia ipi ham compromise ga bol a, inchen khosa ga sem vaivei a, chonsetna thutah lou lampi a ga lhuna thei ding hi atam atam ahi. Joseph in vang jail um ding khohsah pon, jum le ja tho ding khohsah pon, thudih a adin pou le atin, sangkhol chol asut lhan, gollhang piling khat pi chu akeu tol changin mi lah a alhai in ahi. Thutah chu aman ajachatpi pon. Akenga aum ding pa chu ajachatpi pon. Athutah jou lou ding pa joh chu ajachatpi ahi. Pathen thangvah in umhen. Hallelujah. Thutah adin jeh in jail a aum in ahi. Thutah sei a jail a um sangin iti mai thei u ahi na. Aman thutah sei a jail a um khohsah pon. Ipi hung lhung jong le khohsah pon. Ajeh chu thutah kiti chu Pathen galvan ahin. Pathen galvan mangcha ho chu Pathen in apanpi ding ti ahin. Pathen thangvah in um tahen. Hallelujah. Hichun tunin camper ho, hilai muna Pakai tunia panin ju don taponge tia mitlhi longa ikilhanna ho, Pakai tunia pan drugs ngol tange tia Pathen koma ikitepna ho, ahilou le taona cabin a nakitepna ho, kaji lungset tah in hinkho mang khom tang kate, kanu kapa kana hitapong kate, tunia pan hinkho thah mang tang tia ikitepna ho hi natahsa angai nahi. Pathen thangvah in umhen. Camp sung bou a ding ahipon, hinkho lhum keiya, rapture a Jesu Christa hung chana dinga ikikem u ahin, Pathen loupina chang hen. Hia chu thutah in kong kiga un. Kitah tah in hinkho mang uvin lang. Hilai muna Pathen koma nakitepna ho jong geldoh jing uvin, sumil hih uvin, ti chu Pakai mina isei ahi. Abana righteousness, chondihna ompho kia un. Righteousness. Jalhan in asei tai. Nang le kei hi athem chu kihilou, themmona nei. Ahivanga Jesu Christa jal a themchanga kium, ti chu isei tauve a. Tuna nang le kei hi Pathen mitmu a themchanga inlang iche ding ahitai. Nale, themchanga inlang iche ding ahitan. Hia chu themmo chan kitna dinga i um kha diu hi tijat um tah ahi. Pathen in ichonsetna ho jouse khatvei chu ingaidam uva, athemmo pa chu them eichansah uva, alhinglel papi chu alhinga eisem uva, tua hi inlam iche diu ahitah le, ipi asei ta a, chondihna ompho kia un. Ichonchan pa hi, nikhat ni jong kasei tan. Itahsa ikimanchahna ding hi kon a control ham, ilungchang in a control ahi. Hiva ompho ati pa hi, ilungchang, hiche lai sese hi, avenna dinga ompho kikia khu la na, galdouna a. Hilou ham? Galkap a che hon, hiva hin ompho akia uvin. Hiche ompho chun ipi avensah ham tile, ilungchang hiche lah lah hi aven hi chu na. Tunia Pathen manga them ichan nau pa hi ilungchang in aven ding ahi. Ajeh chu lungchang hin tahsa hi a control ahin. Nalungchang in tunin kikhom inge nati le nakikhop ding. Nalungchang in tuni ju don nge ti le nadon ding. Na lungchang in Pathen vahchoi la sa nge tin nasah ding. Na lungchang in na tahsa hi a control a, na lungchang in pha asah dan dan a napui ahi jeh a chu. Tunin ka inkote ho, themmo changsa them ichan nau pa hi loupi tah in gel utin. Hiche righteousness, chondihna umpho, ichondih nau, Pathen in chondih a eisim pau, hiche phatah in ilungchang hi vengtup ute ti Pakai mina ikitep ahi. Iyam atile, camp masang sanga nalungchang nakiven them lou le, camp masang sanga nasatah a nahung setbe thei nalai ahi. Nao chu ipi ti ham? Nang naimu mu jing ji ipi ti ham? Chule nung langa pa nang jong chu na. Lang hung tou. Nang achom a itham khat hinkho namang kei hung. Ama hi abah lut jep jep nalai khat hidem kati chu. Kun kun jengin. Ale, ichondih nau, eiho a chondihna um hilou. Jesu Christa thisan jal a Pathen in chondih le chonpha a eisim nau pa hi iven u ngai ahi. Hallelujah. Eima machama chonphatna kibol doh thei lou. Eima machama Pathen san thei kihi talou. Jesu Christa jal a na chondih a eikisim u hi chu. Hiche loupi tah a igel diu. Nachondih ding le, nachonset ding le, nachonphat ding le, nachonmot ding hi nalhoh a va, no, no, nalungchang a va hi kingam hi chu na. Hilou ham, na heart in aven hi chu. Hia chu tuni hin phatah a igel diu. Ichedoh teng ule, nasatah a, O Jesu Christan kei hi chonpha a eisim a, chondih a eikoi a, kei mi chonpha pi ahi tah le ati a, chonphatna lama kilhaitet dingin Pakai min in kahin tem ve a. Hallelujah. Abana peace, chamna kengchot kiseuvin dingun, atin ahi. Peace. Masanga chu insunga hi kinahna hi atamjo eiho jal a pengdoh hi maithei chu na. Anu apa maicham sem ute, potdoh hih ute, lhaimang jal. Nanu napa lunghang ta, insunga kinahna um ta na. Lekha sim ute, etha nache. Bu ne taute te na imut. Kikhop phat ahite nan vet le nang na um talou na. Hia chu nang jeh a insunga kinah a kibouna ana um jing hi maithei. Ahilou le akhamsa nilhah lang nahung jing jeh a chu, naji nacha toh kiphunphun mipa nahi maithei na. Tuni a hi peacemaker, insunga chamna polut dinga inlang ijot diu ahi. Hallelujah. Pate, chate, naote ho, loi le paite ho, tuchung camp a pat a inlang icheu khu, insunga chamna polut dinga, insunga chamna sei dinga hung kahitai ti lungput toh iche diu Pakai mina kati ahi. Chamna chu kengchot in kiseuvin lang dingun atin ahi. Ikengchot itahsa pumpi apoh hi la na. Hilou ham? Ikengchot itahsa pumpi apoh ahi jeh a chu kengchot hi poimo chu. Kei hin kengchot aho va kaho. Hapta seh tabang a kengchot thah kanei nei jeng na. Kengchot adei a kadei. Kalou ho kape ji kata. Ahivang kakengchot lah a kadei pen chu tua kabu e. Nem in tin nom kasa na. Adang ho ham jeh. Hiche kengchot iga kibu a, tokai ga chen a, sangkhol ga kel a, vetna la chu la. Hilou ham? Kengchot but louva necktie ipi bol vanga nal lou chu kotep tuna chu. Nale. Christian kahi, mi pengthah kahi, camp in kajaovin, kahung lolhing e tia nanung che a, nalungthim a chamna aum deh lou le, akotep tut ding nahi chu. Nahethem a? Kapengthah le tingal nui thei mama. Alunghang sahna. Tua jong hi camp a nahung u hi. Ijat ham khat chu kidong le. Nangma nopna tah a, aphat ngah lel tuntun jong nom mai thei. Kala khat chun, TC Network a kona amu jeh a hung jong um maithei. Kala khat chun, hoilai ham khat na, banner ana mu a hung jong um maithei. Kala khat chun, chochong in, video ana bol a chun amu uva hung jong um maithei. Kala khat chun, hepha mong mong lou. Ahung kha le taona mol a na um. Ti jong um maithei. Nung che ding la nom talou na. Anu apa ji achan alou va le ajol jol a, ajol jol a. Da sa sa. Ata in hel lutna hung jong um maithei. Sei thei lou chu na. Ipi chu hijongle. Ipi ti hung hijongle chu ahung chu ahung na hin. Na hung dan style achom chom chu hijongle. Na thu jao abona kibang. Hallelujah. Hia chu mi khat in, in langa kile a chu insunga chamna apohlutna. Mi khat in lhung nailou a inkote warning abol pai a na. Sum athum pai a. Keng chu cho ding asei pai a. Gamtin gamtin demand abol pai le. Akem jao chu lolhing talou ahi. Keng chut keu a in a kile tabang ahi. Nahethem a. Hia chu chamna keng chut chu kisei uvin lang ding un ati. Tunia hi lunghang tah hung ho jong, kipah tah mai lhaisel a, in a kinungle diu. Kate kaji kakipah dan. Kada sasa ni hung thah lut vanga chu, kakipah dan, tin lang. Na. Nom a chu lo. Hilou ham. Naote ho chu la na lhun phat le. He nu he pa, kada sasa kache vanga na anop dan, kakipah dan tile chun, nanu napan boi, ipi nadei a, ati di chu. Ilung alhai phat le ichate ding, sum ki-it lou. Ilung alhai lou le sum lou hel be. Chi jong hin nahet nung ai. Hichu hin tin. Hia chu tuna inung che teng ule. Insunga chamna, iji toh kikah a, icha toh kikah a, loi le pai toh, i-u inao toh, inu ipa toh kikah a. Eijeh a insunga nuina, eijeh a insunga kipana, eijeh a insunga chamna um ta dingin Pathen phattheina boh hen na. Masanga eiho jeh a kinelna, kiphunna, kinahna, kikhenna, ana um hi maithei. Tunia pat a vang chu ini lhun lou, eijeh a insunga nuina, kipana, akikhen ho jong kigop kitna, chamna le lungmonna hi dingin Pathen in athah in phatthei boh tauhen. Abana faith, tahsan lum panun, atina hi faith. Seal. Kidalna. Masang laiya Israel te ho alou vanu le sa mi gal ka akidou phat le. Chemjam ham tengcham a kikho jiu hin. Hia chu seal na. Iphang kho akitu jiu kho le. Hichu ko seina hichu a. Na tahsanna chu nang na vengtu ma pang ding. Hallelujah. Mihem hi tahsanna hi a, ita kilin dot dot jia kah lah lah le na. Jesu Christa la huhhingna pianthahna inei nau pa chu. Hoilai ham khat a man, mi ipi ti ham khat asei le, ahi ngut ba de o, ti kha. Tahsanna faith. Jesu Christa jal a huhhingna ichan nau pa hi kiling talou dinga Pathen mina kati u ahi. Na tahsan nau adat laisea na Christian hinkho hah ding ahi. Na. Mi kong khat na tahsanna alhasam lhasam jin. Achom langin ga kisei kit le. Pathen in kataona asang poi. Kachapa dia katao le lou, kaji a dinga katao le, akhoh cheh cheh. Akah le Pathen aumlou hitante ti ho pou. Ama taona kisan lou jeh a Pathen umlou diu pou, sei ngam go jong mi um chu. Ihet diu chu. Thilsoh jouse Pathen aphalama asohsah ahi. Tunia nang le kei chunga thil lhung jouse jong hi apha dinga Pathen alhunsah ahi tia ilah angai. Ibol thei imacha umpon. Isempa Pathen in eia dinga ima jouse apha dinga agon ahi. First Peter bung 5 chang 7 chu vetna hile. Nalungkhamna jouse ama chunga semla, ajeh chu aman nakhankho diu agel nai. Khankho. Nu oi sunga tuisih a kona mihem a nahin koi a. Mihem a nahung pendohsah a. Tuni kum 20, kum 30 nadamsah a. Abang loi jinei chanei thei hinkho imansah thei uva. Hiche keu chu hilou, tonsot a ichenna diu van khopi sem, hichan a khankho neipa chun, nang le kei a ding ijakai agong chai tai ti hi itahsan angai in ahi. Pathen loupina chang tahen. Mihem hinkho hin ups and downs aum ji. Hilanga anomna e itile langa hahsatna khat hung kit na. Kipa umsa me kan lunghanna ding khat hung um kit. Hilanga nui kitai ding langa kana ding khat um. Hilanga vangphat umsa me ta langa vangsetna khat in kei hung lut tange ti kit na. Ei, tuni vang ilolhing uve, inga tile, losapna khat hung valut kit. Hichu leiset ahi. Hia chu leiset na chu ups and downs, ups and downs um ding mong ahi. Hia chu itahsan nau, ikhehsah lou diu. Tujong nachedoh ule, houbung mi ho le, pastor ho le, naji nacha na family insung lang houbung lamkai khosung haosa ho, nakipapi mama dingin kinem hih in. Nagel sanga min, nana engset joh nalai ding. Ajeh chu nahung khantou ding ahi. Khamathei nadalhah phat na chu na hinkho hung hoi ding. Nadam thei ding, namel hung hoi ding, na insung u hung nom ding. Het man louva, tahsa jong na insung u, na inchen u khangtou ding ahin. Hichu mi nom lou ahi. Chule Satan nom lou ahi. Insunga nakilungto diu. Phatea na inchen diu. Phatea inchen khosa haosatna namano diu Satan nom lou. Mihem hon jong na engset ahi thengtah se. Na lolhin ding, na haosat ding, na minthan ding, na bol thei ding kiti hi, na loi, na pai, na close friend jeng jong nom lou ahi. Ajeh chu leiset hi ki-engsetna gam ahi. Kei jong phatah a experience kahin nei ahitai. Hijeh chun ka inkote ho, Pathen a na tahsan na ahat lou le, hiche ho themthem a chu ol ol a nahung lhah daidai ding. Kati, Pathen a umlou gam hitam nahin ti maithei. Na potdoh le na gel dan a chu natoh jouse lolhing dia na gel. Tua kipengthah ta a, umchan pha kimang ta a, itoh jouse kilolhing ding ham nati maithei. Ijeh inem tia ale lam tah a nachu jongle, tuna kama seipeh nahi na. Bible a Job chu ve ta ti. Pathen in vannoi leiset a achonphapen a aselect pa Job chu. Ipi tia, anei le gou jouse kichai. Achate jouse thi. Aloi le apai jousen betray abol. Ama jong athi ding ahin ding kisei theilou. Ajinu kisan in kithidoh nati ta. Ahivanga Job in Pathen a atahsan na atuhchah jingin, hijeh chun Pathen in nasatah in phatthei aboh in, ahung damdoh in, nei le gou jong double in apen, cha jong double in apen, ajinu jong ahung khangdoh in, Job masang lai sangin tahsa le lhagaovin Pathen phattheibohna achang kit tai. Pathen thangvah in umhen. Hallelujah. Hijeh chun tuna ichedoh uva ahile, nalunggel bangbanga naji um chatchat ding, nacha um chatchat ding, nanu napa um chatchat ding. Pathen in jong nabol jouse correct ahilou le mark namo pehpeh ding, namo lolhin lhin dinga nagel khah le, nagel lou lam tah a Pathen napui khah le naboi ding ahi. Itobang condition in chu jongle chun natahsan na pa hi lhaso hih in. Pathen natahsan na, mi pengthah nahi tahna, vana hinna lekhabu a namin aum tahna pa hi, nalung agel jingin lang ana lungneo hih beh in, leiset hi deikip lalna gam, chan chunga lung-oi louna gam, iduh thusam jouse kimlouna gam ahi ti hesa puma Christian hinkho mang dingin Pakai minin kahin tem ve a. Hallelujah. Abana, huhhingna lukhuh chu kilah un. Lhagao jat chemjam pan un Pathen thu chu salvation. Huhhingna. Hiche huhhingna thu hi lukhuh ati chu. Lukhuh in kikhuh ati chu. Lukhuh ikhuh phat le mi jousen amu kho le na le. Akang jong le kimu, avom jong le kimu, a-en jong le, asen na kikhuh jong le kimu chu. Ve tam. Tuni Tunia Pathen cha nahina, gotmun che talou dinga huhdoh nahina pa hi vannoi miten jong amu thei ding. Hallelujah. Aneopen a sei dinga chu mi pengthah nahina pa hi ikam a sei hilouvin, action a min amu ding. Nale. Masanga chu mol lai khang ti taute. Camp a kibol le, kikhen ni la hin testimony kiseisah ji ve to. Chet kibol in tin. Asei to mol a kikaidoh in tin counseling kibol kit. Asei them them a ahung kah lot lot na hile, ahung kah thei na le, tunia na testimony u seisah kibol lou ding. Koi tabang khat in asei nom be a kipa thu asei nom be la sun kah a, Chochong teni koma na nasei le hin tin. Testimony hi seitho ding ahipon, vetsah ding joh. Hallelujah. Tun, kei hi pengthah kahi le kahilou, ahet baina pen ni chu koi doh ding ham, kajinu kadong ta. Kamlou kah le kache ven. Pastor Nelal thusei na vale le in, Pastor nu nang mudan a itobang na mo tile, adih dia seidoh ding ta. Kahina het pen chu ama hi chu na. Hiva chu kajinun kapengthahna amudoh theilou a la kichai kai ta si. Nahethem a? Bible a Paul chu apengthah ni testimony khu kum 24 jou a asei pan chu. After 24 years, apengthah ni a pat a kum 24 jou a hi a testimony ahin seidoh. Pathen thangvah in umhen. Hallelujah. Tai ho loi chu, kikhen ni le, kei hi, hitabang mang kahi, ti. Kakisih vale, tin tin la khat hin sa kit na la. Nga la lamdang. Ajeh chu ikipapi kei le, ahapta kit na a khovai gache le, ana kham kit ta chu. Ibe ma pa chu. Huin ichan nau pa, ipengthahna pau hi, lukhu khu tabang a ikikhu uva, ama chu ikivensah uva. Lukhu ikhu phat uleh nisan protection anabol. Kei jong gari neo a kalhai ding phat lukhu kakhu ji. Ajeh chu go ju kha le mit beh beh kahi jeh chu na. Alukhu ichi lang pa hon kamit beh avenna dinga lukhu kakikhu ji ahi. Kivenna dinga kakikhu ahi. Tuna huin ichan nau pa hi ikivensah ding u. I-umna mun jouse a min tam sei ngailou. Akikhel ta hilou. Mi jong i testimony u sei le kati chu. Pathen thangvah in umhen na. Mi khat in jong, kachapa iti nam, kei jipa itobang nam tia in doh doh jeng u chu, camper ho hi. Khatcha kasei kahe. Kin kakibol ahin, ama la kin akibol ahin, apengthah lou, ahung phat le, henan nati. Kin kahe. Koima testimony jong kasei nom lou. Nakisei pha kei hen leng. An kute nakipah kei. Akham chan kalung le chan khoh khoh. Mun khat a camp a kache nauva, golcha thum. Ju a camp song pura isuhboi jeng. Artist chu Chochong toh Vahboi, kei le Lunminlal kahin. Ami la ihet sangin, kalunghang thim tho chu. Ala kikhen ni a chu, amaho lah a khat pa chun, tuibong ajot pai pai a, aloi teni ahung auto a po a, ju mun a hi, ju adonsah got chu. Aloi teni chu nomlou, jamdoh hon. Tuchan geiya pan nasatah lah hon a, nasatah a, khosung veng sunga man thei a um a. Camp kichai chai a ju don dinga mi puilut pa chu, tu chunga i camp uva jao a jao khum talou chu. Tuchan a adon nalai chu. Avang a sei le thipi mai thei nalai, na. Hia chu Pathen thu hi banga kisei a. Pathen thu banga min nataopi uva. Mun tina nanu napa naji nachan min hi banga gelkhoh a. Nahsah louva i um khah le, thu kisei le kisei ho ida i gel lou khah le, danger le hitiu isei, ihet ngai. Pathen thu kichepna inei khah. Don taponge ti ho Pathen koma kichepna dan a ilah khah. Kap taponge ti ho kichepna dan a ilah khah. Bol taponge ti ho inung bol kit khah ding hi, tijat a um a um jo ahi, ti hi ihet diu Pakai min katem nom e. Hichun tunia pat in kei hi huhhingna nei kahitai. Pathen eihuhdoh ahitai. Midang toh kibang talou kahi. Vangam che ding kahitai ti pa hi. I umna mun jousea i ji cha, i nu i pa, i u i nao, i loi le pai jouse jong seilouvin eihe thei le. Hallelujah. Chuchang la khat na hilou chu. Akidang e eina tinte ti chu na le. Hoi kasa. Ka insung miten eina mu le, akidang e eina tinte. Ka loi le ka pai hon eina mu le, akidang e eina tinte. Ka dongmanun eina mu le, akidang e eitinte. Na. Ka insaten eina mu le, akidang e eitinte. Khosung vengsung mi eina mu le, akidang e eina tinte. Akidang na e. Ati ngai chu. Pathen loupina chang tahen. Kei jong Moreh lang hon jong akidang e eiti. Lamka lang ho akidang e eiti. Kangpokpi lang ho, Assam lang ho, Nagaland gei ho. Masanga kana chotphah na jouse hin, Nehlal chu akidang na e, ati chu. Pathen loupina chang tahen. Hia chu nang jong akidang na e. Min akidang e, akidang e, ati thei dingin, huhhingna pa tuchah dingin, Pakai min in katem e. Hallelujah. Achaina langa prayer, taona. Na ilhah loi, ilhah loi, ilhah loi na ji ipi ji ham. Taona ilhahsam ji. Jingkah le hin, kidam le matan kakithou ve. Amlou le lhangpi a 7 a kakithou ji e. Akilal ji. Kahung kithou phat le kabol masat pen chu, Bible chang khat beh kasim. Jou tah le kadilsuh a, chom le sao le a timing dui a katao. Katao jou le toilet kahung kile le le exercise chomcha cha. Ipi jeh, katahsa jong bodily fit kahi ngai chu mihem khat ihile. Lhagao lama jong fit dinga ikigel ngai chu. Jingkah teng le lhagao lama hi Bible chang khat kasim a, hiche Bible chang chu sun nilhum a kagel a kakipuisah. Anina Pakai, tuni nikho hi nanga dingin tia Pathen a dia kakilha. Na. Hiche lhagao a Pathen toh kikah chu. Abana tahsa lama chu tahsa sun nilhum a adam theina dinga chu ulsa hal khat beh ga kipotsah. Hiche chu ahi. Hiche ho chu ipi jeh ham tile, itahsa jong adam thei ding le, itahsa jong thu iseina a, nop tai nop lhai le le theina ding na. Inop jong le bun thei nop tou thei ding. Idam thei be lou le thusei jong hah a chu la, hilou ham. Chuteng le, jingkah a phat a Pathen koma ikilhan khu, sun nilhum kei adei hi chu. Mihem hinkho a dinga na. Thil khat ahung soh phat jongle, katam seilou, katao. Jani dung khat chun ECA WhatsApp group a officer lentah khat, kajatah khat, eihepha jong kaginchat lou khat in, dem kitah in dem. Kalunghang vang jing. Kalou khat in message in thot chu. Ahi pastor pu, hichepa in namo val adih ponte, case nabol ngai ati chu. Kalungthim a chu case kabol chai kei ta. But Pathen dong masang ata, kadilsuh a Pathen koma taona kaman. He Pa, ngaidam in. Amahon athilbol ahepouve ti chu hung kilang chu na. Kanei, ken hiche thu kasei sei jeng a tuna kaman lou le kei kamo tai. Na. Ama officer ahin kei Pathen lhacha kahin, kakibang hon poi. Phatna chu kadilsuh a Pakai, hichepa hi kangaidam e kati a. Pathen koma, ama dinga ngaidam kathumpi a. Ken jong kangaidam a. Pathen lhacha khat lungchang in, nasatah a ipohnat ho mi hin nom asah lou chu. Kahet hel hul ta chu na. Hiche jeh a chu Pakai, kei jeh in ama chunga thilse lhunsah da in kati a, ama dinga Pathen koma kataopi kit chu. Pathen thangvah man na. Hiche phat chu kalungthim anom a nop ahi. Kasei nom chu, Thilsoh dungjuia ima jouse hung kipat, ijakai nom ni, da ni, kipa ni, lungkham ni, lungdon ni, ipi chu hijongle, taona pa hi number one masat sah ute ti hi Pakai mina katep ahi na. Hallelujah. Nakipana tah khat ahung a le, Pathen koma kipa thu sei masa. Midang koma sei nai na. Pathen koma sei masa. Lungkhamna ding tah khat, lunggimna ding tah khat, boina ding tah khat ahung jongle, koima koma sei nai hih in. Pathen koma sei masa. Mihem taona hoitah hung kibulphu ji ho hi, amai soh dan, akam soh dan, alam jot dan, ahinkho man dan midang a toh kibang thei lou ahi. Hallelujah. Taona nalhahsam ni ni le, veuvin akhoh cheh cheh tai, ti chu hung um thei ahi. Hijeh a chu kasopite ho, taona khatna thupi tah igel diu. Ole achaina pen a, perseverance, thohhat. Thohhat le thumna jouse thon, hichea chun kiging jing un. Mi thohhat lou hi apanna ding umlou ahi. Sepai hoitah hung pang lhum kei kiti ho khu, prize pe thei chu. Athohhat chu. Na. Ahilou le thingnoi mi jong apan apan vang lah le phatea pangchai thei ho hi kipapi um tah kit. Abolna lam lama government office hen lang hoilai hijongle, atohna lam, apanna lama phatah a achaina chana panglhum ho hi kipapi um ahi. Ahilou le tuchung camp a jong ni nga ham khat kicamp sunga, abul a pat a achai chana pang hamham ho hi toh, ajing athai a jamdoh ho kibang lou ahi. Thohhatna pa chu na. Jan hong kasei tan. Tua iche doh diu. Nan kipapi loi um intin. Tun vang kan tahsan mong mong tai ti hon jong kamphatna asei, atahtah hilou. Hoitah a nan tahsan tahtah jong um maithei. Nalhuh kal ngah lal kei a changpang jong um maithei. Nalhuh lhuh theina ding, nalung han han theina ding, ipi ham khat nachehkhel theina dinga chu, nanga dinga close naji Satan ahin manchah thei. Numei hung lungdon ama um chu. Nute ka, keima kasei ji chu. Kapengthah diu nanom uvin, ahung kipengthah le mi nanoise uvin. Achu pasal keima pasal khat in, pasal pu pengthah te kibol da ta ho. Vei tampi chu nabol dan. Ibol lang, kipengthah le, kajinun noise lele. Ti kha jong um thei e. Na. Kasei nom chu. Najinu jong chu nanga dinga Satan in. Tua hi. Nalhut masanga hi. Ana convince kha a, welcome jong um behseh lou. Na. Tahsanna jong um behseh lou. Ijaona nagel behseh lou. Nidanga sanga bon nanoise jo cheh maithei nalai. Hiche jong chu nathoh jou ngai. Pathen thangvah man. Na. Hia chu thohhat, thohhatna pa toh kithoh a, inlam ijot diu hi tunia, achaina pen a, ikitilkhou nau ahi. Naloi le napa nathoh jou ngai, naji nacha, nanu napa, na u nanao. Nam namun jouse a, nathohhat popo le, alolhing ding nahi. Tunia hi, camper ho lah a, alolhing ding penpen, achesot ding penpen, chu koi ho. Athohhat penpen. Athohhat lou ho lhu paipai ji ta chu na. Thohhatna lhagao kithum un lang. Thohhatna lhagao in na umpi uvin tin. Keima nahung jao kit, kum kit na ngailut keima ikisuhto kha kit u jongle, mi veng ding lampang. Atao, apengthah lou ho taopeh ding lampang. Jo ahung jao dingin Pakai minin kahin temin. Hiche chu achaina pen a iga sei hite le phan tin. Tuhin achaina, Chochong, nungah Chochong director nun. Pathen vahchoi la khat sahpeh uvin tin. Asah chai le taona aman le aman in lha diu hitan tin na. Ama khut a phat jouse kahin pe tai. Tua class ikichai phat uleh koimacha potdoh umtalou, la hin arrangement bol utin group photo kilah paipai diu ahi. Chu kahin seinom in tin. Tahsante ihinkhoa hahsatna tampi um ti. Pachatna, kei dia lhepna, seisetna chu kagolpha ti la hin sange. Pathen in avahchoi laisah u iboncha uva din phatthei boh peh u hen lang, ikilhadoh na ding uvin camp committee ho lah a secretary pa in taona ihung manpeh uvin tin, chuteng le isei bang uva chu pot thang louva lim kikapna chu inei paipai diu ahi. Koimacha pot ni umlou hel a, jophat le lim kilah diu hin tin, Pathen henga taona hin mang kate. Loupina le ngailutna dimset, tu le tonsot geiya kikhel ti neilou hing jing ka Pathen ka hou lai u Hepa. Na lungsetna lhaving noiya nasemsa nachate ka lhat le nauva, eisuboi thei u le eisunoh pha thei ho jouse toh nangman neichom khan uva, nangma jal a Pakai tuni chan geiya Pakai ka camp u lhunkim nia kipatna tuni tarik 6 ni chana nangma mapuina ka chan uva, na huhhingna thupha kimangcha thei a, hinkho phat phate ho nangman neipeh jeh uvin ka kipah behseh in ka kipana u na koma ka hin lhun in ahi. Chule ka Pathen, Hepa, tuni nilhum keiya, alen aneo ate khang camper hihen lang, speaker hihen lang, ahilouleh vahchoi la sa hen lang, ahilouleh committee ho hen lang, adang dang hijongleh, eisuboi thei ho le eisunopha thei ho jouse toh neichom khen uva, nangma lunglhaina le nangma kipana a hinkho mang dingin tunin nilhum kaiyin na Lhagao Theng in khat chen in nei umpi uvin tin, hijeh a chu ka Pakai u Jesu Christa min tenga kahung tao ahi.